Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya bout din bade Allah pake abbar onorar loi mulakat óibolla live hóbor, yíanolla Allah pakore beca beci cúkuriya. Toi aziya dase ei live fore dase broadcast goríbolla buli ar dase añí báffi hoddin agottú. Nam diyé de ki buli hoilé, Rohingya ókkolottu dase thíddu ujja dase bel guli giyé de uggwá din. Ibáre Ingrazir maze The Day Sunset at Noon for Rohingyas. Domoho June 8 hoiyére dase nam diyé. Toi ibár moksud ki buli hoilé, e Junor 8 tarík ibá aziya cúkkurbar 2018, yar 6 bosór age yó 2012 Jun macor 8 tarík dase óde cúkkurbar. Edinor maze dase ekkán dhoóñr Rohingyar dase future or babote ekkán sis óiye, ziyán niki mane siyasor babote torikki ói accíl, yían dase thíddu ujja házinna na bel gole, házinna no foóñsite thíddu ujja dase bel goli giyói, yíanore ekkán tenza gorí hoi di zaiba. Hakikot, edinor mamela dara cúru óiye de ibá, añárálla buli ar dase Arkanor maze siyasi ya añdár ói giyé de yían, aij foijjonto, aziya foijjonto, aijja for no. Mogor añdár hámica no táibo, for óibo. Tóile añár abba zodi for óile, keén goijjum, hondilla gorí aré mari daste añára daste baba sinta goijjum. Yíanor babote faisala dibar somot maze, ar tháu kuwa fan, e 2012-r May macot, Jun macot, ede dase ki óil hoódde yían, añárattú beggúnottú mani dase zanon sa. Toi history hísafe, ekkán dase experience hísafe, añí dase thaim maze borabor ede salik din accílam, May macor 1 tarík dara cúru gorí Jun macor 10 tarík dinor 2 baze fán. Jun macor 10 tarík dinor 2 baze be añí helicopter loiyaré Busidongottú Aikkaf giyói. Tóile borabor 4 din accílam. E 4 din ibár maze añí zedún niki hodún experience, zedún niki dase faiyí, zedún niki dase mane hálot ókkol dekkí. Siyasir babote mane dase hone dase ducmoni goijjé añáráre, hone kélaiyé. Añárar koumore, añárar Rohingya koumore fana goríballa dase kucíc goijjé de ede asóle ducmon honnúa. Iín beggín añárattú zanibálla bicí zoruri. Kessú maincé asé, dase zane hoór, tará dure accíl, ekzonottú fúinne, ekzonottú fúinne, tassé nassé tóngse, étalla hotá dase, ekzonottú duzon, duzonottú tinzon óile, sóiyi lori zaitó sa. Toi becar hom maincé zane, mogor kissú cis detail maincé no zane de táibo, ei cis sinore dase, añí onoráre hoi deháiballa, añár 1 lombor moksud. 2 lombor moksud ki buli hoilé, tóile añára bála bura ki faiyí, iínoré lesson loi, sár me siyasi faisala goríballa goijjúm de ede estemal gorí faribálla. Tuñí ze ham goríba goró, códori goillé goró, fonná foillé foró, fonná foré de fua uggúa dua entán dibar agottú, goto bosór sualor maze hondilla accíl de, iínoré íbattú asé test gorí ar asé mane rehearsal gorí entán diya foré. Ó bosór entánor maze bála gorí mark faban. Preparation gora foré. Noóile fonná zeén zaniba zano, tuñí exam ore zodi bála gorí no buzíle, exam experience no tákile, first time or maze dase, tuñí dase entán dile, dase íba mistake óiyaré bolke fél dét faro. Étalla furan sual ókkol Añáráttu beca beci de asé study gora fore, yián ekkán de duniyar zabeta. Ei hísabe ekkán de añára lesson loibálla, dui lombor. Tin lombor, agor zomana dóra cúru gorí añára Rohingya koumottú ekkán de weak point asé, ki buli hoilé record beci hom. Duniyar cúrur maze honó camera video no accíl, e solar maze bout bout koume fattór lekí, mane ki cóp saho buli diya. Hodún asé holom nai de asé, dal loiyaré bout dike lekí. Sára duniyar maze bout koume lekí. Mogor añárar koumottú endilla nize lekí de cóp sa nai, oinno maincé lekí de asé, oinno koume lekí de asé. Toi camera fo goríbar agottú camera nai de tálla, hom az hom de asé, art loi paint loiyaré pajji sui goríyaré, kessú maintain gorí de asé. Uma, Mraur dynasty maze de asé zetón niki Patrikildar badcáyi hókumot gorér, e thaimot camera nai. Toi tará ki goijjé? Artist uggúaye, painter uggúaye, pajji siya uggúaye, de asé e badcár tokto yíanoré, de asé pajji sui gorí raikké. Yíano e thaimor foto be, er record. Tar bade camera aiccé, sada camera, color camera, video camera. Toi mogor añárattú de asé endilla honó ekkán record nai. Zar record añára ehón estemal gorír, zar kessú researcher ókkole gorér, iín beggín oinno koume lekí de iín, oinno maincé lekí de iín. Ze history hoó de ibá ehónor gín no, iín agor dóra honó record banai no fari. Engrazi lekí de iín, dec ókkole lekí de iín, tar bade kessú de asé Bangla saisi lekí de iín, iínoré be añárattú refer gorér, hóde Rohingya lekí de iín, de asé yá modern age or maze asé. Bout organization ókkole lekí de preparation asé, ar yó, hadiya diye de asé, bout de asé kitab ókkol. Ar Nurul Islam sáb de asé kitab ókkol lekí de asé beye, A Collection of Unknown Selected Document hoiyaré, internet ot asé. Toi óile de asé ibá, e thaimot lekí de tálla, iín past ore de asé reflect goríballa buliyaré, yíanoré endilla goríballa kessú muckil asé. Kiyólla history hoó de, añí honó historian no, history ókkole zanibo. Añárattú hon thaimot de asé ki gorá fore, de asé añárattú de asé, añárar hókumote, Bormar hókumote añárar right ore deny gorí de, kessú ibá de asé, history háigot, 1823. Age fise hoó de ciz iín eriya. Er to kendra hás gorí hoó de, iín añárattú very rare, nai. Beci de lau nai re. Tóile zetón niki no táile yó, añárar e thaimor maze hoó de zedún ciz, iín ó beggún añárar sámne future generation e refer gorí faribálla, Rohingyar history bonibálla, record óibálla yó de asé, añí aijja e hotá gín de asé hoóir. Ehón de asé siyasot goródde activist, politician, tar bade endilla youth, ítarattú yó present time or maze yó de asé añár kessú point ókkol hazot gúlit fare, onora estemal gorí faribá. Yá bade future generation ó de asé refer goríyaré de asé ekkán Rohingyar record, Rohingyar history maze, history hísabe duniyar maze táa fán hoó de ekkán añár ei tinnán moksud loiyaré aijja de asé episode ibá niki The Day Sunset at Noon for Rohingyas or June 8. ရိုဟင်ဂျာများအတွက် မွန်းတည့်ချိန်မှာ နေဝင်သွားသည့်နေ့၊ Rohingya ókkololla dinor thík thík za bel goli giyói. Bel goli de biyale, hañzinna, moóirottót. Toi thík thík za bel goli hoilé ibá, zogga wanga uthi ar lenga loi lekí, toi hákikot honna bel goli de no, mogor siyasi hísabe goli giyói dibo. Añárar duk de asé cúru ói giyói añdár ói giyói. Arkan Córif añdár ói giyói. E añdár aijjó foór no. Abar e añdár yíanor bútore hoddúr mosibot loi, añárar zala fira loi, last or maze ehón cóttu diba hoité sailé 10 lak foijjonto añárar de asé Arkanor Rohingya ókkol ehón Bangladecor kemp or maze. Ehón onora fúnor soler bout dikká mamela ókkol, mogor de asé acá gorír, kucíc gorír, uaibálla. Siyasi problem de tálla, iín de asé zoldi gorí óibálla, asanor sáte óibálla, en ciz no. Kiyólla, siyasi maze time nai. Siyasir maze permanent ducmon ó nai, dustó ó nai. Siyasir hamor maze percentage ó nai. Progress ore hoó de añáttu aijja Koumor ham gorír, 10% óiye, 20% óiye, 30% óiye, búmika aiyér, tarfor dine hoódde 0%. Ar hom mac baade hoódde minus 20%. Etólla endilla ói zagói, etólla siyasi maze ekkán percentage diyére development dehón. Folanaye ham gorér, folanaye jomaat endilla gorér, ítara eto percent goijjé, eto percent búmika giyé, ei ibá cis siyasot nái. Kiyólla siyasi hoóde ibá uggúa dhoóñr, uggúa magic mechanism bol. Toi íbaré de asé koum uggúaye siyasi íba kélaibálla bicí úñciyaror sáte kéla goré. Kélaibáre ek lombor ki buli hoilé, yián añár philosophy, onorár loi añár loiyaré opinion forok óibo. Añí siyasi kélaiyum de ére añár ek lombor priority ki buli hoilé, manúic nuksan no óibo. Manúic duk no faibo. Mogor uáno añí zani, duk no fai, kurbani no gorí, honó cis no fa de yián bilkul sóiyi, mogor minimum faitte no gorá foribó, hom ówa foribó. Ekkán gura códori goillé dua, ekkán farar maze uggúa maincé 15,000 tiañ di ekkán cóñço duan kúlile dua, íbattú bout planning lage. Añí e duan nán kúlile dua, honnán kúlile gom óibo. Besa hodún zaibo? Yián maze mosil ókkol aibo né? Yián maze códor ókkol maze boi faribo né? Ar besa hodún óibo? Ar hóros ki asé? Ar faida ki óibo? Iín kulaibo né? Hísab gora fore, calculation. Very simple. Ekkán tuñí gura mikká duan goillé dua zodi edún calculation gora óile, eto uggúa koum siyasotore goríbaré faida nuksan calculation no goillé, domo tuáñr calculation golti óile, keén buzé? Tuáñr duan códori gorar calculation golti óile, ekkán duan nuksan óibo de. Uggúa dhaktoror báfa practice golti óile uggúa rugi moribo. Uggúa engineeror calculation golti óile ekkán building báñgibo. Mogor uggúa koumore siyasi gorí loi zadde, siyasotdar ókkol, leader ókkol de, ítarar koume, leadere goille gorok, koume goille gorok, ze goríbo gorok, question nai. Er zodi golti ói gile goi, ibá ekkán gór no, uggúa manúic no, ekkán building no, fura koum damage ói zagói. Ibáre tuli anibálla buli ar de asé bout bosór lage. Duniyar maze tarik ó beci asé, añí ar lamba gorí no hoiyum. Tóile etolla buli ar de asé, iín de asé kissú ibáre thási dibálla, no zana de iín kissú hoi faribálla buli ar, añí de asé, moksud tán buli ar. Aijja onorár sámne aiccí. Toh kissú noiya hotá yó añáttu fúniba buli ar de asé, endilla de asé, mane añí de asé acá gorír, incállah añí thaim ó beci no loiyum. Asé onoráttu fúnte tokólif óibo. Barir maze, cóoror maze zeddúr fari eddúr onoráre hoiyaré hotágin buzai. Toi e 2012 Junor 8 tarik zibá niki añí thík duijja belguli giyói, en hoiyé hotá yíanoré aníballa kissú mumkin abar. Talla cis beggín din óiye de no. So, yí añáráre 1942 dara zalai aiyér de yián onorá beggúne zano. Aite aite añára 68 bosór baade 2010 or maze aiyére añára de asé ekkán ki buli hoilé, kessú mani de asé, rucni nili aiccí. Yar agottú election uggúa goijjíl 19 maze, mogor bout fetna goríyére, íbar maze de asé, ki hoó buli hoó, ana luwe giyé no de, tóile Rohingyattu MP uillé yó, íba de asé ham gorí no fare. Parliament ot zaiyére za gorá fore ín goríballa hókumote, hás gorí military hókumote mouka no de. Tóile añára 2010 or maze ekkán mouka faiyí. Toh yián de asé mone hoi dile dók, ar noile duniyar maze bout people hoó de time or maze Rohingya ókkol beci duniyar maze zaiyére de asé mori zargói, giya zargói, Malaysia, Australia, Thailand foóñser, yián or zeriya óile ók. 2007 or maze zibá niki saffron revolution hoó, Shwe Wa Yon Toleye, íbar zoriya ók. Ar dháwattu mane Aung San Suu Kyi re dóri raikké, yíanolla bóliyaré, duniyaittú bicí pressure der. Ínolla de asé mazé ók, ínor mazé de asé kessú Bormaye de asé international ottu mane ekkána gorí de asé, relief faibálla ók, zendilla moksud óibo, siyasotor mazé, moksud ettur important no. Ki gorí diba ar no diba, hotá important no. Hotá bout dikká hoó siyasotor maze. Iín tuáñra practically tuáñra ki diba, ki dibo, tuñí practically ki faiba. To zendilla hálot óibo, ekkán practically añáráre right dibálla dase ibá karwai óiye. To yián óiye de ere, inde añí onoráre mani hoói diba. Tóile hókumote keén hoiyaré 2010 or maze añáráre tíya goráil de. Tarár ekkán hotá bútore ekkán táibo, mukóttu ekkán hotá táibo. To mukóttu ki hoil buli en hoilé, hóde 2008 or zibár maze niki añára referendum gorí, dase constitution ore confirm goijjí, ere hóde sáre Bormar bútore beggúnottú aró vote bec faiyé de district óilde yián Maungdaw district. Étalla hóde decór boro ókkolóttu bicí dilor maze koum ibálla buli aré bála ekkán nozor óiye, tuáñrare right dibálla buli aré faisala goijjé hoi aré hotá cúru gorí hoiyé. To hoibo, to endilla hoiye buli yián hono confirm goittó no. Ki hoiye aré dase añáráre hoil hoddé yián onora zanibálla hoiye. Hotá endilla hoiye. Hoiye aré ibá hára hoó bái. Bec maincé hoó bái de ki ibá dase foila cúrur maze hókumot loi aré átaccíl de, hókumote hoil de ibá, U Aung Zaw Win hoó, no, golot. Ehón dara cúru óiye, onoráre añár torfóttu, añár first experience onoráre hoó. Foila cúrur maze hókumote dase keén language de ibá, U Aung Zaw Win no. Ibá, onorá beggúne sinó de, dase añárar big brother, Abdul Hamid bái, Ko Aung Naing. Ibár hañsé aiccé yián. To ibá yó bicí bála manúic. Ibár hañsé ailé yó yián de mor zonor mamela de no. Yián fura koumor mamela, yián keéngorí gum óibo hoiyaré, ibá dase first mane step maze mocuwara goijjé. E mocuwara ibár maze, first time mocuwara maze, Ko Aung Zaw Win aiccé. Ko Aung Zaw Win loi, Ko Aung Naing loi mocuwara goijjé. Mocuwara gorí baade, yiántu dase, more dhaikké. Mui yó giyóm. Yá baade Abu Tar bái dhaikké. Ko Aung Naing de Ko Aung Zaw Win fúañti Ko Htway Win asé. Zibá niki onora sinó, Amyotha Hluttaw, Kozole Zaidur Rahman sáb. Tóile Ko Aung Naing, Ko Aung Zaw Win, Ko Htway Win, tar baade Abu Tar bái, ar uggwá mui. E fañszon loiyaré, ibá dase, ar uggwá special house uggwá meeting goijjé. Ibá añára keéngorí mumikká loi zaiyum, koumolla bála óibo né, bura óibo. Gorá forer né no forer. Añára evaluation goijjí, analysis goijjí, last or maze faisala di hondilla no. Yián zehón ekkán añára mouka faiyí, mouka hoó de ibá barbar no aiyé. Toi ar bar hoóñtte faiyí no hoói no fari. Thík asé, ibár maze NLD election or maze no góler, yián tarár ekkán sira part. Mogor 2012 maze aiccé. Tóile, dase 2012 maze zodi NLD by election or maze aiccé hoilé, añára 2010 or maze faisala goijjí hoilé, yián te keda point ki aiyér, tóile añára NLD ttu aró siyasi maze baki beci zani diri.